Әйдә уйнап алайык тине, әйдә күрәһез сезгә, Ләйсән. Рәхмәт. Нимә дип әйткем килә, бала нимә кызык, шуны өйрәнә, Әгәр уға күңелһеҙ икән, уның мейеһе һүнә бара, ул нимәдер икенсе нәмә тураһында уйлай бара, игътибары тарҡала, Шуға күрә беҙ дәрестә гел ҡыҙыҡлы итеп алып барырға тырышабыҙ, уйын аралаш, көлкө аралаш, ниндәйҙер эксперименттар аралаш. Шуға күрә беҙҙең, мәҫәлән, эмоциялар икән, хис тойғолар дәресе бөгөн. Шулай итеп хис итәйек. Нимә тип әйткем килә тағы? Баланың 3 йәштән алып телмәрелә ҡатмарлаша бит инде, һәм фекерләү һәләте лә ҡатмарлаша. Шуға күрә 3 йәштән уға үҙебеҙҙең дә телебеҙҙе ҡатмарлаштырырға кәрәк. Мәҫәлән, һары аҡ ҡына алып кит кенә түгел, әүерелә, әйләнә, нисектер борғалана, хисләнә, мына шуның кеүек ауырыраҡ һүҙҙәрҙе ҡулланырға кәрәк уже, әҙерәк кенә уровенде күтәрергә. Бөгөн беҙҙең хис тойғолар дәресендә ҡунаҡҡа килгән Юсуф улым, ҡарале, кемдәр килгән ҡунаҡҡа? Төрлө кешеләр килгән, Әйҙә беҙ уларға исем ҡушайыҡ башта. Ниндәй булһа ла исем? Ниндәй исем? Был кем булһын? Ләйлә. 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 Артабан? Был кем? Юсуф булһын. Юсуф булһын. Әйҙә, Юсуф. Артабан? Был кем? Булат булһынмы? Булат. Артабан? Был кем? Таһир. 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 Таныштык. Сәләм Ләйлә, сәләм Юсуф, сәләм Булат, сәләм Таһир. Әйҙә һин быларға кәүҙә төшөрә тор, Мә һиңә. Мил, һин төшөр уларға кәүҙә, мин пока әйтә киләм, Ләйлә, Ләйлә нимә эшләй? Ләйлә күңелһеҙләнә. Юсуф нимә эшләй? Юсуф ҡурҡа, нимәнән ҡурҡа? Юсуф ҡурҡа. Ә Булат нимә эшләй? Шатлана, Булат шатлана. Ә Таһир нимә эшләй, Таһир? Асыулана, Таһир асыулана. Нимәгәлер? Бик асыулы Таһир. Һин ниҙәрен айырым эшләп торма, таяҡ менән генә була. Ләйлә, Юсуф, Булат, Таһир, улар төрлө хис тойғолар белдерә. Шулай бит? Ләйлә, нимә тинек, Юсуф? Нимә эшләй Ләйлә? Күңелһеҙләнә. Ләйлә күңелһеҙләнә. Ә Юсуф? Ҡурҡа. Әйҙә һин ошо әйтеп тор. Булат нимә эшләй? Шатлана. Таһир? Көйә, асыулана. Әгәр беҙҙең дәрестә телде әҙ генә белеүселәр икән, беҙ әлбиттә бер һүҙ менән генә әйтәбеҙ. Мәҫәлән, күңелһеҙләнә или бошона, бер генә һүҙен әйтәбеҙ. Синонимдарын әйтеп тормайбыҙ. Әгәр дәрестә телде белеүселәр бар икән, тимәк, беҙ уны синоним менән матурлап, төрлө ниҙәрен, варианттарын әйтә алабыҙ. Көйө тип, мәсәлән, әйтеп ҡуйҙы. Көйө, асыулана. Ләйлә, мына беҙҙең Ләйлә ниңәлер күңелһеҙләнә. Көйһөҙ. Юсуф, ниңә Ләйлә күңелһеҙләнә? Нисек уйлайһың? Нимәгә? Бәлки уны бирмәгәндәрҙер. Кәнфит бирмәгәндәрҙер. Булырға мөмкинме? Мөмкин, Мин һиңә хәҙер ситуациялар әйтәм, һин әйт, кемеһенә тура килә, йәме? Кемдән мында мороженое төшөп киткән, туңдырмаһы төшөп киткән дә, ирегән, бысранған, кемдеке? Ләйләнекеме? Булырға мөмкин. Ә кем йылан күргән? Юсуф. Юсуф йылан күргән, Ә кемгә бүләк биргәндәр?
Булатка. Булатка, ие. Кемдең велосипеды боҙолған, ватылған? Хатта боҙғандарҙыр әле ул. Ие, боҙғандар. Кемдекен боҙғандар? Тахир. Таһирҙыҡын боҙғандар. Ие. Һин артабан шайып төшөрә тор, йәм болым. Шунан һуң беҙ быларҙы бәләкәй эмоция, ошо эмоция нидәрен, һүрәттәрен бәләкәсәйтеп, бер нисә штук эшләп, беҙ улар менән memory уйнай алабыҙ. Ул иҫкә ҡалдырыу ни бит инде, бөтәһе лә уны белә, икенсе яҡтарын әйләндереп теҙеп һалабыҙ да, берешәр асабыҙ, асыулана, тағы асабыҙ, һәм иҫкә ҡалдырабыҙ да ҡайһы урында икәнен. Шулай итеп уйнатырға, иҫкә ҡалдырырға була. Шунан һуң төрлө һүрәттәр күрһәтергә була. Мәҫәлән, мороженое төшөп киткән. Кемеһенә тура килә? Был ситуация нинди эмоцияға тура килә? Балалар әйтә, әйме? Балалар башҡортса белмәгән булһа ла, улар логически уйлай ала, әйме? Логикаһы менән уйлап, ике һүрәтте нитә ала, ике һүрәтте бер-беренә тоташтыра ала, бәйләй ала. Шуға күрә беҙ дәресте үткәрәбеҙ тик башҡорт телендә генә. Беренсе дәрестәрҙә генә русса әҙерәк беҙҙең тауышҡа, беҙҙең тембрға өйрәнһендәр тип, еңелерәк булһын тип нитәбеҙ дә, башлап ебәрәбеҙ дә, шунан һуң башҡортсаға күсәбеҙ. Шулай итеп, мына мәҫәлән, был бер эмоция дәресенең бер өҙөгө генә. Артабан дәрес буйы беҙ төрлө ошо эмоцияларҙы төрлөсә ҡабатлайбыҙ. Мәҫәлән, йәшенде, мин нимә эшләйем? Ләйсән апай асыулана, шунан һуң, Ләйсән апай ҡыуана. Һәм артабан шулай эмоцияларҙы ҡабатлайбыҙ да бөтәһендә. Бында бик мөһим әйбер, был лексиканы беҙ ҡыуана, асыулана тип алдыҡ бит инде, шулай итеп артабан дауам итергә. Әгәр мәҫәлән, ул күңелһеҙ, ул асыуланған тиһәк, балаға уже аңлашылмай башлай. Шуға күрә инглиз телендәге кеүек беҙ әгәр бер лексиканы алғанбыҙ икән, беҙ уны артабан шул лексика менән эш итеп бөтөргә тейешбеҙ. Шулай, беҙҙең балалар белә икән башҡортса, унда әлбиттә төрлө варианттарын да ҡулланырға була, төрлө грамматик варианттарын да ҡулланабыҙ. Шулай, һәм тағы был эмоциялар буйынса китап уҡырға була. Мәҫәлән, эмоцияларҙы үттек, хис-тойғоларҙы ҡабатланыҡ, китап уҡыйбыҙ. Китап уҡығанда үҙебеҙ уҡып ултырабыҙ бит инде, һәм шул китаптағы геройҙарға хис-тойғоларҙы әйтә барабыҙ. Ул нимә эшләгән? Мына ҡыҙыл кәләпүш мәҫәлән нимә эшләгән? Асыуланғанмы, ҡурҡҡанмы? Әгәр ул әкиәттә булмаһа ла ул эмоциялар, беҙ үҙебеҙ әйтә алабыҙ бит инде. Шуға күрә беҙ өҫтәп ҡуябыҙ да, ҡыҙыл кәләпүш асыуланған, ҡурҡҡан бүренән. Һәм бөтә эмоцияларҙы мына үҙебеҙ дә бик эмоциональ итеп хис-тойғолар менән күрһәтергә тейешбеҙ инде. Һеҙ үҙегеҙҙә унда балаларҙы бүләһегеҙме төркөмдәргә, мәҫәлән, тел кимәлен белеү буйынса? Тел кимәлен юҡ, төркөмдәргә бүлмәйбеҙ. Төркөмдәр беҙҙең йәш буйынса айырыла. 0 йәштән 2 йәшкә тиклем бер группа, шунан 2 йәштән 4 йәшкә, 4 йәштән 6 йәшкә һәм мәктәп йәштәгеләр. Беҙ бүләбеҙ заданияларын төрлөсә. Мәҫәлән, телде белмәй икән ул. Тимәк, ул бер генә һүҙ менән әйтә. Мәҫәлән, Юсуф нимә эшләй? Ул әйтә, Юсуф ҡурҡа, тип әйме. Тел белгәне менән беҙ артабан һөйләшәбеҙ. Нимәгә ул ҡурҡа? Нинди ситуацияларҙа ҡурҡырға мөмкин? Шулай итеп, беҙ бында белмәгәндәр лә тыңлап тора бит инде. Уларға фонетик яҡтан, грамматик яҡтан да, лексик яҡтан да файҙалы. Һәм уларда өйрәнә килә, и быларда үҙҙәренең һүҙҙәрен нитә бит инде. Байыта инде. Байыта. Рәхмәт, барыһы аңлашылды. Достар, һеҙ ошо методикаға ҡарап балаларығыҙҙы башҡорт теленә өйрәтерһегеҙ тип уйлайбыҙ. Әлегә беҙҙең даими рубрикабыҙ афиша.